Hatay'ın İskenderun ilçesinde bir akaryakıt dolum tesisi yakınlarında iş makinesi doğal gaz nakil borusunu patlattı. Çevrede korku dolu anlar yaşandı. Petrol dolum tesisi yanından geçen kuruyan derede çalışma yapan iş makinesi doğal gaz nakil borusunu patlattı. Büyük gürültü çıkaran patlamada boru etrafındaki toprak etrafa saçıldı. Patlama sırasında yaralanan kimse olmazken bölgeye çok sayıda polis ekibi sevk edildi. Polis bölgede geniş güvenlik önlemi alarak olası bir olaya karşı E91 karayolunu araç trafiğine kapattı. Olayın ardından onarım ekipleri hasar gören hatta bakım çalışması yaptı.